Cas tuaj txog nram nroog no es lawv nyob tsev tsev tsua xwb na. Iau luaj ne, saib tau wifi kiag. Tuaj npawg. Tuaj. Los tsev. Zov npawg. Npawg, thov nej tus mus khaum wifi ho. Muab 10 txhiab los. Cas nej tej Hmoob nram nroog mus cuaj khaum luaj, tseem yuav peb neeg toj siab neeg 10 txhiab thiab. Koj muab rau kuv. Koj twb yuav muab 10 txhiab koj na. Koj muab ces kuv yuav xwb as. Muab ces thiaj mus khaum los. Muab 10 txhiab los. Muab 10 txhiab thiab. Koj twb yog wifi no ne. Lam li nej cov Hmoob nram nroog no. Ua koj muab rau kuv. Tsis mas twb muab 10 txhiab koj na. Koj muab kuv, kuv txais xwb na. Muab los ces qhia mus khaum los kuv. Muab 10 txhiab los. Es cas koj yuav mus cuaj khaum li, lub niag mus khaum wifi no xwb na. Koj tsis yuav kuv nyiaj ntau koj a. Koj paub tias 10 txhiab los 10 txhiab los kuv twb muab ob zaug rau koj, koj tsis tau qhia mus khaum kuv li no. Ntawm no muaj wifi ha. Los tsev npawg. Npawg, nej tus mus khaum no hu cas no ne yom? Mus nug Pov. Npawg, nej nyob no tus Pov tus twg li? Tus tod. Npawg, koj Pov no los? Kuv yog Pov no. Es nej tus mus khaum no hu cas no? Es kuv kuj tsis paub thiab. Koj tsis paub thiab? Es nej tus npawg tod twb tias kom los nug Pov no ne. Nug Huaj. Txawv luaj li. Npawg, nej niag Pov twb tsis paub mus khaum na, cas koj cuaj khaum luaj li? Kuv twb tias kom mus nug Pov no, koj mus dab tsi mas? Koj tsis xav muab na. क्या बेबसी है ये।